Cuts and Curves, Stika na Medic, ta presenta. Manera nos a menshoná na inisio di e edishon di Salud di awe, nos ta tuma tempu pa rekonosé e sektor laboral. Nos kier pa tur hende komprondé e importansia di nan derechonan pero tambe nan deber. Nos ta bai na e Banko di Seguro Sosial, esta SVB, pa splika nos un poko mas. Tin un lei básiko ku tin tres protagonista. E relashon entre SVB, doño di trabou i trahadó ta manera un triángulo i e ta di suma importansia pa kumpli ku e debernan i derechonan di kada uno. SOFA ta un departamento di SVB ku ta perkurá pa tur kos gana bon den e seguro di malesa i seguro di aksidente na pia di trabou. Nos a kombersá ku hefe di SOFA ku ta splika nos un poko mas. Ora bo tin un doño di trabou, e ta lanta su negoshi eigenlijk pasobra e ke kosechá éksito den su empresa. Pero pa esei e mester trahadó pa yud'é i a base di e produktividat ei tambe bo ta bai tin progreso den bo empresa. Anto e produktividat ei por por kai den riesgonan ku bo komo ku eigenlijk un trahadó ta sufri un malesa òf hay un aksidente na piso trabou ku por baha e produktividat. Pero eigenlijk e riesgonan ei presentá, mi ta bisa di e malesa i aksidente na trabou, nan ta pèrdè entrada. Anto juist e entrada ei SVB tei pa kòvere na momento ku e no por traha dor di malesa i aksidente na trabou. E trahadó ku ta segurá na momento ku e bira malo, SVB ta bai over na hasi e kòntròlnan di su dianan di AO. Anto a base di esei e ta bai haña e benefisionan na momento ku e dòkternan konstatá ku e ta AO pa un periodo i nos ta kubri tambe e salario ei na e periodo i e ta wòrdu pagá na e dunadó di trabou. E dunadó di trabou na su momento ta bai paga e trahadó, lokual SVB e seguro ta kubri i SVB ta administrá. SVB ta paga e doño di trabou. E doño di trabou na su turno tin e kompromiso ku e empleado. Tin un proseso pa kumpli kuné. Na momento ku un trahadó bira malo, e ta yama, meld, ku e ta sufriendo di un malesa of e tin un kebrante di salud. Ora e meld, SVB ta dun'e un dia pa bin hasi kòntròl. A base di e kòntròl e dòkter ta konstatá ku e tin un bepaldo dia ku e ta AO, Keben e no por bai presentá na pia di trabou pasobra e ta inkapasitá pa traha. SVB na su turno ora ta bai over na paga e uitkering na e dunadó di trabou, kual ta 80% di e salario di e trahadó pa e momento òf e dianan ku e ta AO. E dunadó di trabou na su momento e tin e obligashon di paga e trahadó 100% di su salario. I esei ta pa lei ta stipulá un betrekkelijk korte tijd. Korte tijd òf periodo relativamente kòrtiku ta tradusí den seis siman. Despues di esei e trahadó ta risibí 80% di su salario. SVB ta paga e doño di trabou despues di kuater dia ku a notifiká esaki na SVB. E médiko di SVB ta konstatá ku en bèrdat e persona no ta apto pa ehersé su labor. Ora un trahadó ta haya su mes ku e no ta apto pa hasi su trabou, e tin ku mèldu esei lo antes posibel na SVB. Dor e proseso di mèlding ta tuma lugá via e call center, ya, na e numbernan di telefon ku ta ku ta konosí i tin un orario spesífiko pa bo hasi esei, ya. For di e momento ei, segun e lei, e momento ei e ta konta komo e komienso di e AO pa loke ta trata SVB. Right? Hopi bia bo ta haya ku e problemanan médiko ta kuminsá for di promé, pero ta for di e momento ku e melding ta drenta segun e landsverordeningnan di seguro di malesa i aksident, ta e momento ku SVB ta kuminsá konta e AO. For di e momento ei, dependiendo kon e sirkunstansianan di salud di e persona ta, e por bin en aanmerking pa haya un uitstel, por ehèmpel, si bo a haya un operashon òf si bo ta opgenomen ainda, nos ta duna e persona un uitstel sin ku e tin mester di bin kontrolá na SVB. Pero e mayoria di biahanan nan tin ku presentá su mes riba e di tres dia. E bedoeling di presentá su mes na e di tres dia ta pasobra segun Lei di Seguro di Malesa, SVB tin ku kuminsá sòg pa e pago for di e di kuarto dia en adelante. Ya, e promé tres dianan ta keda bou di responsabilidat di e doño di trabou a base di Burgerlijk Wetboek i e Goed Werkgeverschap. For di e momento ei e persona ei ta bin SVB, anto e dòkter di SVB ta enkargá pa respondé e siguiente preguntanan. Uno, e tin ku. Konfirmá si e ta un malesa òf si e ta konsekuensia di un aksidente. Dos, e tin ku puntra su mes si a konsekuensia di esei e persona ta arbeidsongeschikt pa riba motibonan médiko. Tres, e si e persona ta kumpli ku e rekisitonan di lei pa e por bin in aanmerking pa un uitkering, dus e mester tin un trabou aktivo, e mester ta inskribí, e previsnan mester ta pagá, el a mester a mèld manera manera mester ta, anto e ora ei bo ta bisa ku e persona ta kumpli ku e rekisitonan. Anto e di kuarto pregunta ku nos ta hasi ta pa kuantu tempu e persona aki lo por ta arbeidsongeschikt i pa kuantu tempu SOB lo tin ku bai kompensá su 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 AO-dagennan ku e ziekengeldennan dje fondo. Ya, un di sinku parti ora bo ta papia di un AO òf ora bo ta papia di un verzuim médiko di mas tempu ta kon nos por hasi pa verkort e verzuim e ora ei, ya sea dor di optimisá e proseso di tratamentu dor di komuniká ku e behandelaar òf dor di purba di sera kabes ku e doño di trabou pa por adaptá su trabou na su kondishonnan médiko pa e trabou por ta posibel. Ora di un aksidente na pia di trabou e proseso ta un poko diferente. Esei ta e di dos dia despues ku el a mèld, SVB ta kubri 100% e salario p'e periodo ku e ta inkapasitá pa traha dor di e aksidente ku el a sufri na pia di trabou. Diferensia entre e seguro di malesa e seguro di aksidente na trabou ta ku e SVB ta kubri e salario pa máksimo 2 aña a base di e malesa. Pero kontrario na esei, pa e uitkering di e aksidente di trabou no tin un fecha di ekspirashon, ke men no ta kaduká. E ta pa si e konsekuensia di aksidente di trabou keda ku e trahadó, SVB ta keda mantené, e trahadó ta keda mantené su salario, SVB ta keda vergoed eigenlijk su uitkering. E uitkering pa seguro di aksidente na pia di trabou ta baha di 100% pa 80% despues di un aña di AO. Pero kada kaso ta diferente i p'esei tin un departamento ku ta kontrolá e kasonan i ta yuda tur e diferente departamentonan di SVB. E yama kontrol eksterno. Si nan mester informashon èkstra òf tin sierto informashon ku no ta duidelijk, nos ta bai na e doño di trabou, nos ta wak kiko a pasa, nos ta wak si tin rapòrtnan trahá, si tin testigo, nos ta papia ku e trahadó tambe. Anto ora nos ta forma un bista kla e ora di kiko a pasa, nos ta pone riba rapòrt. Anto ora e departamento ku ta medisch e ora ta hayele. Te ora nan ta tuma nan desishon a base di esei. Awo, nos programa awe nos ta enfokando hopi riba seguridat na trabou i tin aksidente ta pasa na trabou. Den un kaso asina kinan kiko asina boso ta hasi? Ban bisa si un aksidente pasa na trabou, anto e trahadó a meld ziek, el a bai, e ta kana e kaminda normal, ku ta bai e dòkter di kòntròl. Anto si einan tin duda, nos ta wòrdu poni op de hoogte via e proseduranan normal ku tin paden. Anto e ora nos ta subi e kaya, nos ta bai riba field, wak kiko a pasa. Anto e ora nos ta papia ku e trahadó mes i nos ta wak por ta nos por duna tambe ku sierto informashonnan e doño ku òf nos ta involve otro departamento si ta nesesario pa pa no kos di no pasa bèk, no? Dus. I tambe bo ta hasi manera preguntanan na esnan ku por ta a mira lokual ku a pasa. Korekto. E testigonan nos ta papia ku nan, pone nan deklarashon riba papel, o sea kinan mes nos ta yama nan òf nos ta bai na field. Pero no ta asina ku den tur kaso ku sosodé òf ku wòrdu gemeld na SVB boso ta bai? No, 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 no. E kasonan ku no tin un klaridat muchu bon di kiko a pasa. Dus òf ku hopi biaha ta por ta un hende so òf e dòkternan no tin un bista bon di kiko ègt a pasa. Anto e ora nos ta bai e ora. Mirando ku sektor laboral ta 90% prosedente di horeca, kisas e aksidentenan mas frekuente no ta lokual ku nos ta imaginá. No tin stadístika hard pa bisa bo tende tantu porsentahe ta bin dor di tal kos, esei ta parti di loke mi kier hasi ku un promotieonderzoek ku mi kier hasi, pero esei ainda nos no tin manera hard riba dje, loke nos por wak den nos spreekkamer, sleepongevallen, tilongevallen, ja. Eseinan ta manera e kosnan di mas frekuente. Dus kosnan asosiá ku faktornan di e werkplek mes. E área di housekeeping i e área di food and beverage ta e áreanan ku eigenlijk ta e core business di e hotel i ta kaminda mas trahadornan tin konsentrá den kada un di e organisashonnan ei. Dus stadístikamente ta kaminda mas bo ta bai haya e ongevallennan ei, no? Dus p'esei tambe e ta e ta e ta e ta pop up for den e dos afdelingnan ei. Sin embargo, nos no tin manera datonan spesífiko pa papia over di ku e ta dor di tal tak òf tal kos òf tal garoshi ta esun ku ta hasi ku tal kos. Nos sigue di haya por ehèmpel un kaso na na Westin, un kaso no, un serie di kasonan na Westin di housekeepersnan ku ta traha na un verdieping spesífiko kaminda ku nan a kambia e hydraulic armsnan di e portanan pero nan no a sèt nan bon. Ya, anto loke nos a spoor op ta dor di wak dos, ora mi wak e di tres kaso kaba mi ta kuminsá puntra bon, pero den ki flur bo ta traha? Pasobra nan tur ta traha den e mesun hotel. Ora nos a wak ku nan a traha riba e mesun flur, mi di bon, i nan tur ta bin ku e mesun tipo di complaintsnan, nek, schouder, brasa, nek, schouder, brasa, di e banda dominante asosiá ku e drechamentu dje kamernan, e drang di e deur ta duru. Dus e ora ei nos a bai investigá i inderdat di for di e maintenance department nos a stende di for di nan ku nan mester a stel nan in, nan a sèt esei in i e problema a kaba. Dus den e parti ei lèt op riba kiko ta e e e kiko ta pop up den e insidensia sin ku nos tin algu statistikamente vast nos por tòg tuma akshon i i i sòrg pa esei a wòrdu koregí. Dus bo por bisa ku no solamente SVB Ya, pasobra bo tin tòg un persepshon di SVB manera Hesus nan ta bai kontrolá mi. E no ta solamente esei, bos ta actually yuda na sania situashonnan tambe, bos ta hasi manera un follow up tambe. Pues wak, e kontrol ta pasobra nos ta bezig ta, nos bezig, nos ta wak hònt riba e akseso na e fondonan ku ta wòrdu usá pa paga e e ziekengeldennan òf e AO-dagennan. Pero fuera di esei, pa presisamente por hasi uso racional di e fondonan, nos tin cu wak kico ta e circunstancianan cu ta hiba na e trahador verkeer den arbeidsongeschikt of den verzuim. Ya? Entonces, den e caso ei nos tin cu wak tur e otro factornan ergonomico, individual y ambiental y relacional tambe, ya, cu por hiba na un situacion asina y con nos por drag bij positivamente na esei. P'esei ta asina importante pa no solamente wak bo derechonan, pero cumpli cu e deber tambe. Kon importante ta pa inskribí na SVB? Ta hopi importante pasobra ora bo haya bo tin bo kompania i bo tin un trahadó bo mester mand'el sigurá serka nos. Ora bo ta ora bo ta un doño di trabou ta hopi importante bo bin serka nos na Premieheffing departamento pa inskribí bo kompania pa asina bo trahadó por wòrdu sigurá. Una bes ku bo sigurá bo trahadornan E trahadornan tin ku bin tambe serka nos na premieheffing ku e papel ros ku blanko kompletamente yená dor di e doño di trabou i firmá. Nan tin ku pasa personalmente ku nan ID válido inskribí serka nos. Una bes nan yega akinan na premieheffing inskribí nan ta kompletamente sigurá i nan por bai traha. Hopi importante ta pa sa tambe ku e trahadó mester bin di promé dia inskribí, no den su Temporario, dus su tempo di proeftijd, sino di biaha. Dikon esei? Pasobra bo por haya un aksidente anytime na bo trabou òf bo por bira malo i asina bo ta segurá desde e promé dia. Kisas ta bon pa nos konta e televidentenan tambe riba Ku it doesn't matter kuantu ora bo ta traha, pero tur trahadó mester inskribí na SVB. Sí, tur trahadó. Si bo ta traha full time, ocho ora, si bo ta traha part time, si bo ta traha, bo ta un losse arbeider, aki nan na Aruba nan ta yama e mas tantu on call, tambe bo tin ku bin sigurá. I si bo ta un stagiaire, si bo ta stage, dus temporada di bo estudio, bo ta bai stage na un lugar, bo tin ku inskribí tambe. Ta hopi importante pasobra Kiko ta pasa algo por pasa bo na trabou i bo por bira malu i asina bo ta sigurá serka nos. I kiko ta pasa si un persona no ta inskribí? Esei ta algo hopi fasioso pasobra si bo haya un aksidente na trabou i bo no ta sigurá na SVB, bo no ta bai haya e kompensashon for di SVB. Kiko ta pasa? Dus nos ta yama e uitkering, bo no ta haya e pago, kimen bo salario no ta sigui kontinuá. I bo ta malo e ora bo no por cumpli cu bo debernan y tambe e doño tambe por tin consecuencia cune cu e ta bay haya problema legal pasobra kico ta pasa e hende a haya accidente e no por traha e no ta haya su entrada y ta bay causa cu e persona ta bay practicamente demandele of ya reclame y esaki si bo asegura bo trahador bo no tin e problema.